Suatu pagi, Ibu Yoyo bersama anaknya datang ke rumah sakit penuh cinta. Ibu Yoyo sudah sakit 1 bulan, batuk disertai sesak dan juga mengalami penurunan berat badan. Atas nama Ibu Yoyo. Iya Ibu, sebentar sus. Silakan duduk Ibu. Terima kasih ya Siska. Ya baik Ibu, jadi gimana Ibu? Sekarang ada yang dirasa apa? Saya tuh udah batuk selama 1 bulan, terus badan saya sakit. Iya, memang saya kemarin tiap hari ya sus ya beberapa hari kebelakang suka demam, tapi di malam hari demam sama batuk berdahak itu udah 1 minggu lebih, udah lumayan lama ya Pak ya. Sedangkan susah dikeluarin. Jadi Ibu dari ciri-ciri Ibu tadi dari ciri-cirinya tuh udah mulai menuju ke TBC ya Bu, kayak demam di malam hari, kemudian batuk baru 1 bulan ya Bu, gak sembuh-sembuh. Tapi Ibu tenang dulu ya, untuk lebih memastikannya lagi, nanti kita cek aja di atas untuk langsung sama cek darah apa Ibu sedia. Sekarang Ya, jadi hari ini Ibu dicek darah sama langsung dulu. Lalu nanti tunggu dulu di sini, nanti bakal ada panggilan lagi Ibu. cek TBC sus. Nah, tapi kan apa-apa cuma di langsung sama cek darah. Tapi belum tentu kan Ya, benar. Jadi ini untuk lebih memastikan lagi Ibu ya. Kalau di keluarga Ibu, kira-kira ada yang merasa atau tidak? ada di sini saya. Soalnya itu ngomongnya banyak banget sus buat ngomong. Kalau di keluarga ada yang riwayat TBC atau kalau Kalau sinusnya sih nggak ada, tapi saya sekarang aja. Mungkin dari faktor suami saya kali ya. ya, jadi kalau misalnya suami Ibu lagi ngerokok, ini memang dekat-dekat ya, atau empat ini memang dekat-dekat. Oh, jadi berpengaruh TBC gara-gara rokok. Ya, itu salah satunya ya. Itu karena asapnya kali ya. Salah satunya itu. Jadi sekarang ini ruang dulu ya sama kita untuk memastikan di atas. Nanti tunggu dulu. Nanti bakal ada pemeriksaan buat hasil tesnya itu gimana itu. Sama ya. Makasih ya. Makasih ya. Bagus. Udah. Iya, terus. Yang tadi dilakukan sama di Kendahar, ya betul. Ini hasilnya sudah keluar. Gimana hasilnya? Hasilnya menunjukkan ibu positif terkena TBC. Benar Ibu ya? Iya betul. Yang tadi dilakukan sama di Kendahar? Iya betul. Ini hasilnya sudah keluar. Menunjukkan Ibu Yoyo positif terkena TBC. Gimana sus? Ibu nanti akan melakukan pengobatan selama 6 bulan. Jangan sampai terlewat. Kalau sampai terlewat, Ibu akan diulangi obat. Tapi bakal sembuh kan saya? Sembuh, Ibu harus rutin 6 bulan terus ya. Lama. Ya, Bapak harus rutin ini namanya. Nah, sekarang saya akan memberitahu membantu Ibu seperti apa dan caranya dengan tujuan tidak menular. Kan TBC ini penyakit sangat menular dan cara penularannya itu sangat besar. Jadi kita harus memastikan kita bantu itu. Apakah Ibu Yoyo yang tahu kita bantu itu apa dan caranya? Paling kalau batuk biasanya ke tangan aja, batuk udah boleh. Ya, Salah apa benar itu kali ya? ya ini benar. Tapi ada yang lebih efektif. Lebih dapat gitu ya. Ya, dengan cara menutup dengan tisu. Jadi batuknya pakai tisu gitu. Dan tisu itu tadi ya. Nah, ada juga menggunakan bagian dalam bagi Oh gitu. ada yang kalau mana sering banyak. Itu tuh kenapa? Harus Apa kita mencoba jika Ibu dengan oh, karena di dalam sendiri ya. Jadi orang kan nggak sering
ya